Dan diriwayatkan bahwa Umar radhiyallahu an ada ia berkeliling di kota Madinah di waktu malam. Maka mendengar ia akan suara seorang laki-laki di satu rumah sedang bernyanyi. Maka mengintip. Geuboh makna dalam bahasa Arab, ittala'a ala suri jidarin. Geuglib rot binéh, rot tutôp jendela. Maka memperdapat ia di sisinya rajul seorang perempuan, dan di sisinya rajul itu arak. Maka berkata Umar, "Jauhi olehmu, demi Allah, hai musuh Allah, adakah engkau sangka bahwa sungguh Allah menutupi ia akan kamu, padahai kamu di atas maksiatnya Allah?" Nyoe basa tanyoe na kapike hana soe kalon, geutôp lé Allah, sedangkan droe keuh teungoh kapeubuet maksiat. Maka menjawab oleh rajul, jiseuôt, "Wa anta?" Bèk peugah lakèe mantong. Droeneuh, hai Amirul Mukminin, bèk bagah-bagah that bak neukoreksi terhadap lôn. Maka jika nalah lôn sungguh lôn maksiat akan Allah, itu hanya satu. Meunyoe lôn, lôn maksiat keu Allah itu satu, maka sungguh engkau maksiat akan Allah tiga. Untuk takalon kiban matematik, hingga satu banding tiga. Qala Allah Ta'ala, dijelaskan lé rajul ngon ayat. Hai geutan. Pakai ayat, "Wala tajassasu faqad tajassasta." Allah melarang intip. Maka sungguh kamu intip, nyan ka saboh droeneuh. Wa qala Allah Ta'ala, "Wa laisal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, wa qad tasawwarta alayya." Kheun Allah lom nyang keudua, tidaklah kebaikan itu dengan bahwa engkau mendatangi rumah-rumah dari belakangnya. Nyoe jak bak rumoh goe rot pintoe. Faqad tasawwarta alayya, sungguh gata glib ateueh lôn. Ka rot pintoe tajak bunoe, rot ruweueng jendela, intip. Ka dua. Dan sungguh kheun Allah Ta'ala lom, "La tadkhulu buyutan ghaira buyutikum." Bèk gata tamong, hai mereka itu ureueng beriman, akan rumoh nyang kon rumoh kamoe, droeneuh kan tamong dalam. Lhèe boh salah droeneuh. Wa qad dakhalta baiti bi ghairi idznin wala salamin. Dan sungguh kamu masuk rumah lôn tanpa izin dan tanpa salam. Maka berkata Umar radhiyallahu an, "Hal indaka min khairin?" Tulisan khairan. Atau that. "Min khairin in afautu anka?" Adakah di sisi kamu daripada amal kebaikan? jika aku maafkan daripada kamu?" Nyang ka deuh droe keubuet hana beutôi, meunyanyi, khalwat, arak. Keubaikan laén peue nyang na peureunah kapeubuet, teukeudi lôn, lôn peumeu'ah. Qala, "Na'am," jaweueb rajul, "Na. Wallahi ya Amiral Mukminin, la in afauta anni la a'udu ila misliha abadan." Fa afa anhu wa kharaja wa tarakah. Na, demi Allah ya Amirul Mukminin, meunyoe droeneuh peumeu'ah daripada lôn, han lôn ulangi keupada miselnya maksiat seulama-lamanya. Maka geupeumeu'ah ianya Umar daripadanya rajul. Habéh, wa kharaja wa tarakah. Geuteubiet, geutinggai. Jadi, na hak seorang pemimpin untuk geucok tindakan. Tapi karena dilawan secara ilmiah ataupun secara pikiran, maka geupeumeu'ah.